Mata upu e lua se fulu. O le whatafuna ina o le nu o Amoni, ma le fasinga o Sarafā. Ua oi ona pō ua toe au lia ai le tausanga. Ona pō fo i lea o atu ai tupu. Ona taitai na atu lea e yo apo au o le taua. Mana wha umatia le nu o le whanau ngā Amoni. Ma ua alu atu ma vangaia rapa. Au ano fota vita Yerusalema. Ua fasia rapa yo apo ma wha umatia ai. Ua ave ta vita le pale ali o lo lato tupu na ilo nao. Ua iloa ina ua fuatia ua iaile ta leni o auo. Ua iai fo i maata ua. Ua fae ina ile ao ta vita. Ua au maia fo ia o vete o le a aie matua tele. Ua ia taitai na atu tangata sa iai. Matu watu i la towi ili. Matui ua mea, matoi. Sa whapeo na whaia e ta vita ia ai umo le whanau ngā Amoni. O na foia tu leo ta vita ma le nuu uma Yerusalema. Ua mawaele nei mea. O na taua i le i kasero le taua ma Filistia. O aso lava ia na fasia i e se pekai o le sa usao sapa o so le whanau a rafa. Ua whaato ila loina i latou. Ua toe tau le taua ma Filistia. O na fasia lea e le ana le antali o ia ira. O laime le uso ko di ata le kata. O le fuata o lona tau. Ua pei se la au whaalava o le la langa ie. Ua toe tau fo i le tau i kata. Sa iei le tangata maua lunga. O na tamata mai lima ma tamata mai vai ua ta iono. E lua se fulu ma le wha. O ia foi o le antalii o le Sarafā. Ua whaiwhaia e io o Israelu. O na fasia ile i ante ia io nā tana le atali o Sema. O le uso o Tavita. O i lato wia o le whanau a Sarafā i kata. Na fasia i lato e Tavita ma na au au na.